Bazı insanlar vardır. Çocukluklarını hatırladıklarında oyun değil, sorumluluk hatırlar. Koşmak, düşmek, tekrar kalkmak değil, sürekli tetikte olmak, sürekli hazır olmak, gülmek değil, idare etmek, istemek değil, vazgeçmek, bir şeyleri denemek değil, yanlış yapmamaya çalışmak. Ve ilginç olan şu, bunu uzun süre fark etmezler. Çünkü onlar için bu normaldir. Başka bir hayatın mümkün olabileceğini bile düşünmezler. Ama gerçek şu, bir çocuk erken büyümek zorunda kaldığında sadece yaş almaz, sadece olgunlaşmaz, değişir. Düşünme şekli değişir, hissetme şekli değişir. Dünya algısı tamamen değişir. Ve bu değişim yetişkinliğe kadar onunla birlikte gelir. İşte bu videoda çocukken büyük olmak zorunda kalan insanların yetişkinlikte nasıl davrandığını göreceksin. Ve muhtemelen bu davranışlardan bazıları sana tanıdık gelecek. Belki bir tanesi, belki birkaçı, belki de hepsi. Birinci, her şeyi kontrol etmeye çalışırlar. Çünkü kontrol, güven demektir. Belirsizlik, onlar için tehlike demektir. Çocukken kontrol edemedikleri şeyler yaşamışlardır. Beklenmeyen olaylar, ani değişimler, duygusal dalgalanmalar. Bu yüzden büyüdüklerinde her şeyi planlamak isterler. Her detayı düşünürler. Olabilecek en kötü senaryoyu bile hesaplarlar. Çünkü hazırlıklı olmak onların hayatta kalma yoludur. Ama bu kontrol ihtiyacı onları rahatlatmaz. Aksine daha çok yorar. Çünkü hayat kontrol edilemez ve onlar sürekli kontrol etmeye çalıştıkları bir şeyin içinde kaybolurlar. İkinci yardım istemekte zorlanırlar. Çünkü küçük yaşta şunu öğrenmişlerdir. Kimse gelmeyecek, kimse kurtarmayacak, kimse ben buradayım demeyecek. Bu yüzden kendi kendine yetmek bir tercih değil, zorunluluktur. Kendi kendilerini toparlamayı öğrenmişlerdir. Kendi kendilerini sakinleştirmeyi, kendi kendilerini ayakta tutmayı. Ama büyüdüklerinde bile yardım istemek onlara zayıflık gibi gelir. Sanki yardım isterlerse kontrolü kaybedeceklermiş gibi hissederler. Ve çoğu zaman yardım isteyebilecekleri halde bile sessiz kalırlar. Üçüncü, herkesi mutlu etmeye çalışırlar çünkü bir zamanlar ortamın dengesi onlara bağlıydı. Bir gerginlik mi var? Onlar yumuşatmalı. Bir tartışma mı var? Onlar çözmeli. Bir şey ters giderse onlar düzeltmek zorundaydı. Ve bu alışkanlık yetişkinlikte de devam eder. Herkesi mutlu etmeye çalışırlar. Herkesin ihtiyacını fark ederler. Herkesin duygusunu taşırlar. Ama kendilerini unuturlar. Kendi ihtiyaçlarını ertelerler. Kendi sınırlarını silerler. Ve bir noktada içten içe tükenmeye başlarlar. Dördüncü duygularını bastırırlar. Çünkü çocukken duygularına yer yoktu. Onların duyguları öncelik değildi. Ağlamak, zayıflık gibi görülmüş olabilir. Üzülmek, önemsiz sayılmış olabilir. Korkmak, yok sayılmış olabilir. Ve zihin şunu öğrenir. Hissetme, devam et. Bu yüzden büyüdüklerinde ne hissettiklerini anlamakta zorlanırlar. Duygularını ifade etmekte zorlanırlar. Ama bastırılan duygular kaybolmaz. Sadece birikir ve bir gün beklenmedik bir anda, yoğun bir şekilde ortaya çıkar. Beşinci, aşırı sorumluluk hissederler, her şey onların işiymiş gibi hissederler. Her yük sanki onların omuzlarında. Bir problem mi var? Onlar çözmeli. Bir kriz mi var? Onlar toparlamalı. Bir şey eksik mi? Onlar tamamlamalı. Çünkü çocukken bu rolü üstlenmişlerdir. Belki mecburen, belki kimse olmadığı için. Ama bu yük zamanla ağırlaşır ve yetişkin olduklarında bile dinlenmek yerine daha fazla yük alırlar. Altıncı, dinlenmeyi bile suçlulukla yaşarlar boş durduklarında. Rahatsız hissederler. Sanki bir şey yapmaları gerekiyormuş gibi. Sanki dururlarsa
Bir şeyler bozulacakmış gibi. Çünkü zihin şunu öğrenmiştir. Değerli olmak için üretmelisin. Faydalıysan varsın. Çalışıyorsan kabul görürsün. Ve bu düşünce insanı sürekli yorar. Dinlenseler bile zihinleri durmaz. Ve gerçek dinlenme onlar için neredeyse imkansız hale gelir. Yedinci ilişkilerde ya çok verirler ya da tamamen kapanırlar, orta yolu bulmak zordur. Denge, onlar için yabancıdır. Ya kendilerini tamamen verirler, sınır koymadan, düşünmeden, kendilerini tüketene kadar, ya da hiç açılmazlar, kimseye yaklaşmazlar, kimseye güvenmezler. Çünkü güven konusu onlar için hassastır ve birine güvenmek risk gibi hissedilir. Ya tamamen bağlanırlar, ya tamamen uzak dururlar ve bu ilişkileri zorlaştırır. Sekizinci hata yapmaktan aşırı korkarlar çünkü çocukken hata yapmak sonuç doğuruyordu. Belki eleştiri, belki baskı, belki ceza, belki de sevginin geri çekilmesi ve zihin şunu öğrenir: hata yapma. Yanlış yaparsan kabul edilmezsin. Bu yüzden büyüdüklerinde mükemmel olmaya çalışırlar. En iyisini yapmaya, en doğrusunu bulmaya, hata yapmamaya. Ama bu da onları sürekli baskı altında tutar. Ve en küçük hata bile onlar için büyük bir yük haline gelir. Dokuzuncu, kendilerini tanımakta zorlanırlar. En önemli nokta bu olabilir. Çünkü hayatları boyunca kendileri için değil, başkaları için yaşamışlardır. Başkalarının ihtiyaçlarını kendi ihtiyaçlarının önüne koymuşlardır. Ne istediklerini değil, ne yapmaları gerektiğini düşünmüşlerdir. Ne hissettiklerini değil, ne hissetmeleri gerektiğini öğrenmişlerdir. Ve bir gün kendilerine şu soruyu sorarlar: ben aslında ne istiyorum? Ben kimim? Ama cevap hemen gelmez. Çünkü o soru hiç sorulmamıştır. Ve belki de bu videonun en önemli kısmı şu: bunlar senin suçun değil. Sen böyle doğmadın. Sen böyle olmak zorunda kaldın. Bir çocuk hayatta kalmak için ne gerekiyorsa onu yapar. Uyum sağlar, güçlenir, dayanır. Ve sen o zaman elinden geleni yaptın. Belki kimse görmedi, belki kimse fark etmedi ama sen mücadele ettin. Ama şimdi artık o çocuk değilsin. Artık seçimlerin var. Artık farkındalığın var. Ve bu davranışları fark etmek onları değiştirebilmenin ilk adımıdır. Çünkü geçmişin seni şekillendirmiş olabilir ama seni tanımlamak zorunda değil. Sen sadece geçmişinden ibaret değilsin ve belki de ilk kez kendin için yaşamayı seçebilirsin. Kendi sınırlarını koyarak, kendi ihtiyaçlarını dinleyerek, kendine izin vererek, yavaş yavaş, adım adım, zorlamadan, kendine karşı nazik olarak ve unutma, güçlü olmak, her şeyi tek başına taşımak değildir. Her şeye dayanmak değildir. Hiç kırılmamak değildir. Bazen en büyük güç o yükü bırakabilmektir. Yardım istemektir, durabilmektir ve ilk kez kendini seçebilmektir.